Sayang do su ta miyah alang ta Bsngan hini sayang, hani qani ka saan ta rmigaw qmita kana quri saw nkana Truku klwaan ka. Ni jima phiyug mtrung Truhung kawas dha. Ni sayang do asaw bi saw pkla ndaan dha quri saw qmpah hini ni msupu quri saw qmlahang dxgal knhdan hini sayang uri do, ni gisu smalu kingal psaput sasaw samaw. Tkska hi sayang o ida niqan ka laqi ta Truku ha Peter Uka, ni msupu saw nii muda saw nii dmahaw uri hiya ga. Makan dha idas ni musa mataru jiyax siida do jima mhdu ka mnda quri saw pslian empsaput kari o. Wada su mskiya hnasun ka dgiyaq Truku nii o, taan su paru bi dxgal, sbiqan Utux Malu Balay. Saw nii suyang ba nniqan, ni nasi ta malun saw nii kari Tanah Seejiq tnpusu. Qtai minaw, mpsaput sasaw samaw hini sayang tglus bi qtaan, Piteru o paah bilaq siida, ni ida snegul dapil drudan ha, ni kiya musa kana smluhay ka huya sa ka knkla quri snaw, ni poda saw nii angal sasaw, ni asi do llu bi kana ka lnglungan na uri da, lala balay ka saw ini tduwa shngiyun ka quri ndaan rudan. 那這樣子的一個拍攝的一個工作，我有很多的感覺。那我們自己本身也有我們的規範，對，所以一定要去遵守我們的規範，就是所謂的 gaya， 還要去繼續推動我們的文化，推廣全世界。 那是希望藉由一個原住民的眼光來看台灣這麼美麗的山林，來看這麼多森林的動植物，他們怎麼樣子在這裡生活，來藉由這個原住民的一個口述的方式來呈現。 Rmngaw kari ka mpsaput sasaw samaw o, saw nii angal dha sasaw o jima Truhung kawas ka mhdu dha. Ni tqphan, gisu poda saw nii quri saw dowriq ita Seejiq tnpusu kiya. Ni gisu matas, ga huya msa ka quri rnaw, quri saw klwaan ta mneudus uri. Ni qtai minaw quri saw saan ta rmigaw qmita nkana Truku klwaan hini sayang uri o. Ni ida poda saw nii angal sasaw. Tai saw ptutuy bi kana lnglungan, kana saw babaw dxgal, sparu balay qmita quri saw klwaan ta mneudus. 那我們也花了3年才把這部片子慢慢地完成。這是一個很好讓全國人民或甚至學生學習一個台灣生態的一個影片哦，也展現太魯閣之美。 Jiyax sayang o, lala balay ka saw tmjiyan kana ka phulan sayang uri ha. Ni lala balay ka quri saw musa qmpah saw nii o, uda qita phulan hini sayang uri. Ni hmuk mada kana sudu. Ni eluhay sayang uri o, lala bi kana ka sudu uri. Ni huta ksun qmlahang ka malu hug. Ni quri saan ta rmigaw qmita nkana Truku klwaan hini sayang o, ida niqan ka daan naq quri saw hmtur ni mgarang uri. Nasi niqan ka smliq namu uuda saw nii gaya do o, ida niqan ka pshgun gaya quri saw saan ta qita mttuhuy klwaan hini sayang kiya o. Gaya mangal tru ni aji do quri saw mkmataru ha. Pshgun ga. Mjing kari, Miming Karo.